Tikulandireni pano pakanema wa God mu program ija ya Hit and Miss. Timakhala tikucheza ndi oyimba osiyanasiyana, azitsudzo, anthabwala, chifukwa timakhala tikucheza ndi anthu aluso. Leronso tabwera ndi munthu wina waluso amene programu ino kuti timudziwe, timtambasule mbiri yake. Dzina langa ndi Isaac the Duke. Tikhale limodzi. Takulandira, atsogoleri. Ndathokoza, tsogoleri. Ndaonatu thanzitu. Kudya bwino. Eti? Inde. Mukudya bwino? Mulungu wabwino. Amati kukhala mavolosi? Zonse. Nkhumba kapado? Kuumba kapado patinanale uku. Ya, komanso banja. Mtendere. Banja mtendere. Banja ndilabwino. Banja ni mtendere. Ena amati banja kumenyana. Kupirira. Chifukwa ndaonatu ena atu akazi awo kwasira ndailoni kunsana, kumati kuma amene ali kumaula. Komano anamva mwambo kuti kupirira iyi. Nkupirira ya banja sikupirira. Banja. Koma inu muli pa mtendere. Ah, ndiyamika Ambuye. Kutiko wina anangokuonani patali, atha kungoona ngati kodi a MP aja sawabwerawo. Ulemerero. Ulemerero. Zilibwino basi. Tiyamika Ambuye. Ameni. Sure. Zikomo kwambiri. Program ya lero tili ndi mlendo wathu akungukamba za ulemerero umene ali nawo ndi maonekedwe ake. Inu wa Yesu tu akuyena adzikhala ndi matama. Mwa Ambuye matama. Timudziwe, kodi lero mlendo wathu ndi ndani? Ine dzina langa ndi Alan Chirwa. Ena amanditcha The Worshipper fodzi, dzina lana ilo ndi pasande wanthu. Chabwino. Ah, Alan Chirwa, ndimayimba nyimbo za gospel. Chabwino, za uzimu. Za uzimu. Chabwino. Yes. Alan Chirwa anayamba kuyimba liti? Ndinayamba kuimba mchaka cha 201. Papita tizaka ndithu mtangobadwa. Mwatsopano. Mwatsopano kumene. Mungati kubadwa mwatsopano kutero kuti kubona. Kulandira Yesu. Kulandira Yesu Khristu khala Zonse Yesu zakale Khristu. zapita ndipo zatsala zatsopano. Zatsopano. Alan wombidwa mwatsopano. Yeah, nditangobadwa, 2 years after mmene ndinazamba kuimba kuchechi kwathu uko ku Ndilande Assemblies of God. Praise team. Kumeneko ndimene ndinazamba kuimba. Kodi mayimbidwe ako ndithu wayamba mu praise team? Inayambira mpaka pano nda praise team. Now ukungotiuza za praise team apa, koma ubwana wako wayenda bwanji musically? Because anthu amafuna amve kuti kudulapa bwanji, makamaka umwana wako unapanga discover bwanji kuti iwe ndi woyimba? Chiyambi changa, ndiyamika Ambuye kuti ndabadwira banja la Chikhristu. Makolo onse kukhala Khristu. Nthawi imene ndimapemphera ku Assemblies of God, kukolokosa Assemblies nthawi imene pano timati ku Dream. Ku Dream Center. Ndikumene. Timati nthawi imene poyamba timati ku chihema. Inde. Anamangapo chihema poyambirira. Inde. Ndapadziwa. Pachatakula limodzi mukolokosa. Mukolokosa, nthawi inayo ine ndinkakhala KS 451. Ine 458. Ah, ndi neba tu. Neba. Ine ndikucheza ndi neba tu lero. Inde. Ka neba. Ya, kumenekoko ndi timayimba kwaya, kunali gulu linake timati Banja Lakuonera. Yes, kwakuonera. Kwa Banda kuja. Kwa kumene Banda, kulachita Pastor nani? Richard Banda. Pastor onse achita nawo limodzi. Chabwino. Ndiye nthawi inake timakumana pa mastepe, mukazapita kukolokosa kuja muzapeza Kungoloka msewu apa. Ya, amayika nyumba pakati pamakhala chinjira. Kuja kumadusa amperu. Timakhala pamene paja usiku kumayimba, ndi kumene kunachokera. What? Tinazazindikira kuti Mulungu atipasa talent. Alani watikumbutsa kale lathu. Inde. Amene mumakhala malokeshoni ngati Soche Nkolokosa naperi, ampiru sachilendo, amakala. Sachilendo. Amakhala kudutsa kutigulitsa malonda, so mastepe mmenemo ndi kumene Alan Chirwa amakhala kumaphunzira mingoli. Timayimba. Ndi pamenepa pa banja la Banda lakuonera ndi lanu, inu ndi munasankhana panga kwayo. Timakhala basi pamene paja pa mastepe paja ndikumayimba, timangoyimba, komano timayimba zabwino. Chifukwa onsewo mukunena kwa Banda, chifukwa ndikuzoti abusa Bandawa amayimbanso band ija timati ati New Sing Band. Yes. Ndi ana onse ya Banda. Abambo. Ndi ana onse aja anali a music. Kwakuoneranso ngoni kuti a music, ndiye ndikwanu kuso kuphatikizana inali gulu lamphamvu. I remember those days. Kumene kunkumene tinazazindikira ano, komanso chidwi chinayamba kubwera kuti tiyambe kuyimba. From there ano tasamukira ku Ndilande, ndi pamene tinakabona kuyamba kuti timangoyimba. Titakabona ku Ndilande ndi pamene no tinayamba kuimba praise team. After utabona. Kumeneko ndi kumeneno tinazatulusa, mukumbukira bamwina kiti nkati Chilengedwe Changa cha Ndilande Assemblies of God Praise Team. Yes, yoyamba. That time unali Munayita kanyamata. Chimwemwe Chaima. Yes, that one. Yes, you're right. Nali kanyamata, koma I was the chair of that group. Kumeneko ndi kumene anthu ena achina Frank Chimpazi, Sammaliza, Violet Engan, Ruth Tokosuya anatipanga sport ngati obakira. Ndiye ndabakira anthu ayitali. Itafika nthawi chama 20. 9 ndimene ino namba kujambula albamu yanga. Yako kuti ndakula munthu une, ndakula. Ndapakira anthu onsewa, taipaponso ku jubilee celebration ya Frank lunch hour Kiba. ya Frank Ndaidziwa. Kiba live. Basi tikatero timakhaso tikujambula nyimbo imozimozi. By the grace pano tajambula kuti maalbamu akati 5. Eh? Pano tili maalbamu 5. 5. Tikujambula ya number 6. 5 monse muli nyimbo zokwana zingati? 12 zina, 12. 12 zina. Zina 13. Kuteko moyo wako wamayimbidwe, tine kuti ngati kuti nyimbo 10 ina chani, ndoti ukaziphatikiza nyimbozi uli nyimbo zingati? Zanga zikhoza kudusa 80. 80 songs. By the grace of God, I'm one of the guys who has been featured pa Malawi pano. Nyimbo za anthu. Secular sindimadziwa, koma gospel I've been featured by more than 100 people ku Malawi kuno, moti sikunamuka zafuna nyimbo za Alan Chirwa kuti anthu mafuna nyimbo zako. Ndikamazo pasani flash, muzamwina muzapezamo nyimbo mwina 40 zoti featured. Featured, koma zabwino. What's the secret? Anthu akamati timpange feature munthu, amakhala kuona chani, kuti akudzikayikira kapena iwe uli ndi kuthekera kwambiri kuti akupange feature? What's the secret? Ah, ndikuona ngati amaona ngati, ndikuona ngati chauzimu chilimo. Of course munafunso imene akhoza kuyankha ndani yakewo amene amandichita feature. Feature. Koma inene mangoonetsetsa kuti chauzimucho mwayineyo mchilimo. Chisathe. Chikale moto udziyaka nthawi zonse. Yeah, I think ndimaona ngati moto amaona, amafunanso kuti ukakhalenso ma project ako. Udzikayaka, beautiful. Ndithu sana. So Alan, iweyo wakamba kuti umayimba mu gulu praise team imene nthu yakutengani inali yamphamvu, inali album yawo. Then 2009 you decided to record your own album. Anthu sanaone ngati inali rebellion? Kwamba zimaoneka choncho. Ndivomereze kuti ku church kwathu ena sanachilandire. Ya, komano madziwabe china chikakhala kuti chifuna chibadwe chabwino, sizilephera. Zimenezo ndi zimene zimatipangisa kuti tizizitiyese kuti munthu alimba, komanso ndi zimene zimatikankhira patsogolo. Ndi anthu ena sanazilandire, but afterwards anaona kuti ah, munthu uti sikuti watuka chalichi, sikuti watuka praise team, komabe ufumu ntchito yachuluka, antchito achepa, tikafikire madera ena. Ena oti praise team kwena kuti iwe uchokemo ukafike malo ena oti praise team singakafike. Koma praise team sinasiye. Sina siye. Mpaka pano ndine member wa Assemblies of God kundilande. I'm staying in Lunzu, ndimapitabe kundilande Assemblies of God praise team. Ndikakhala kuti ndili around, ndimapita, ndimayimba, ndimatumikira mu praise team yanga. Beautiful. Alan, Yes, sir. ineyo ndakhala ndikutsatira gospel music kuno kumudzi. Oyimba ambiri panopa kumadzina kuti maworshiper. Mkatikati mwa introduction yako wadzutchula kuti iwe ndi worshiper. Yes sir. Nde ine mwina misconceptions amakhala mwina akunguyendayenda. I wanted to know, kodi worshiper ndikulira kulira kapena because anthu akuzitchula ma worshiper, ndi apo abwera worshiper. Can you expand on this one? Who is a worshiper? Choyamba ndivomereze kunena kuti, as I said, kuti dzina la worshiper anachita ndipasa anthu. Ndiye nditafufuza, anthu awiri amandiuza kuti the name came because of the way I present my music, mmene ndimachitira ndikamatumikira. For information, ndiyakha. For information, poyamba ina afe timati kayimba, titangamba kumene kuyimba, ndimayesesa kuti every time ndisanayimbe nyimbo zanga zinazi ndisogolere worship. Ndi amati ala ndichira kugonesa shows, kubowa zakumaliro and all that. Now zinthu Oh, zinatembenuka. Kuli nyimbo zakumaliro? Akutero, amatero. Nthawi imeneyo. Nakasiyamba amaona kuti akapita ku show kuja ndikuti adumpe and all that. Pamene ineyo ndikakhala kwathu, ndikamapemphera, ndikamapita ku show, ndimapemphera kuti, "Ambuye, mwandipasanso mwayi wina, ndifuna ndikayimbe, ndikatumikire." Moti supita ku show usanapemphere wewe? Ya, anthu aja si angati. And zimene ja si ntchito yamasewera. Anything can happen ukakhala kutsogolo kwathu, you are exposed kuchina chilichonse. Ziwandetsa kumenya mababa. Yes, so if you don't pray, if you are not prepared, ah, Satana akhoza kuchita nawo. Ana Skefa zinatibula. Mukutani inu? Ndiye ndikamapemphera ndimanena kuti, "Ambuye, ndifuna ndikakasogolera wina wake china chake chichitike, wina alandire, wina amasulidwe, wina achiritsidwe," and all that. Ndiye ndimayesesa kuti before you dance, chiliyonse nachitika amene mamutsatira mchiro. Masule. I lead worship just to allow the Holy Spirit kuti alamulire, achite nafe, then tivine tamaliza. Chabwino. So that's where the name worshiper came from. Now ikakhala nkhani kuti who is a worshiper, ni munthu amene amatsogolera by the grace. Ndikunena kuti by the grace chifukwa chito kuti worshiper ndi munthu amene akuyima pakati pa Mulungu ndi anthu. Amen. Koma osati kuti Mulungu angasowe munthu apapa. Just the grace. Because Bible linanena kuti ngati simundilambira minyala, mitengo indilambira. By the grace Mulungu atisankhabe kuyima padanga kuti tisogolere worship. Ndikuganiza zinthu zambiri, komabe mwachidule ndiyankhe moteromo, munthu amene akuyima pakati. Komano worshipawu sikuyambira nthawi amene akuyimba kapena njira ina, it has got nothing to do with the music. Choyambirira munthu akhoza kukhala worshipa angakhale kuti atakhala kuti soyimba, koma lifestyle, lifestyle yake kumbali wakhale worshipa, even kumbali, osati ngamaika kapasogola ndi akhale worshipa. So mwachidule ni munthu amene akuyima pakati Character by yako the grace. Zipanga nditu symbolize ulemerero wa Zizigwirizana. Mulungu. Yes sir. Beautiful. Amene mwina mungolijoyina kumene, tikucheza pano ndi Alan Jiva, the worshiper. Yes sir. Ndi akutifotokozera kuti kodi tikamati worshiper ndi ndani. Ndi Alan, ndisanakupemphe kuti tionere nyimbo yako yoyamba, ndimafuna undifotokozere, kodi mu ulendo wako wa mayimbidwe ukuona ngati zotsamwitsa zimene wakumana nazo za mtundu wanji? Nanga ku music ukuku zimene umaona kuti izizi nde chipinjo chikuyenera chikonzedwe? Choyambirira, nditatchuka, by the grace nditatchuka, nthawi nake ndinatchuka kwambiri, ndikupezeka kuti my music is everywhere, but I don't have ndalama. Ndiye sindikudziwa kuti sono amatani, what is next? Nyimbo zanga zili kuti ndiyike pa CD Zimayenda bwanji? kandiyekochisa zimatani, koma nyimbo zanga zili paliponse, kupita mulilongwe paja paliponse music yanga, but I don't have kuti ndiyambira pa chimene chona chino chinanditsokoneza kwambiri. Mmene timazamba kupanga ma CD, ndikuti music yathu ili paliponse, pamene anthu amayembekeza kuti ala ndichino aja ndikuti mwina mwake alemera, ali ndi kanthu. That's number one. Number two, support, kupanga support gospel, ndimaona ngati kunokobe Ndivuto. Ndivuto. Pali resistance imwe pali. Anthu amene ndithokoza, anthu amene anayima nane kumayambiriro ntamba kuyimba, anati, "Ah, bwana, ugwire zanja," ngakhale kuti kumapiro sindinathane bwino because panali zinthu zina zake zimene ndazipanga overlook. As a result kunapezeka kuti last minute yoti munthu wayikapo ndalama, last minute akuti, "What is, muli chani? Ndipezamo chani?" Zinthu zimene afterwards ndazazindika last minute, komano sindikanapanga bwanji. As a result kunapeza kuti apanga launch, kwazaza ndalama, mawa lake foni tathamisa, osati kuti Muli ndi ngongole ndi anthu, koma anthu akuona ngati iweyo zako zili pabwino. Zatheka. Chabwino. Ndikuti magays amaradio, ma TV, ku news, makuti makuti, kuimba foni kwalongosola kuti akuluakulu, ife tilibe kalikonse, zinaonekabe ngati kuti zati Kunama. Then pamene pakatikhale panali anthu ena ake amene anandigwira zanja kuyambirira, ndekuti silikanakhala vuto. Ndiye ndimaona ngati mwinaso kupanga push support gospel music, ndimaona ngati zikuvuta. Zimavuta pamalawi pano. Tikucheza ndi Alan Chirwa, tikupita mu program yathu. Alan, nyimbo yako yoyamba yokuti tisewere mu program ino ikhaleki? Tiyimbe nyimbo ija amanena kuti "Kufanana Naye". "Kufanana Naye". "Kufanana Naye" ni nyimbo imene inandi, by the grace, inandika pa spotlight kuti anthu azidziwa kuti kwabwera kamwana kena kaika kundilanda Assemblies of God. So ndidakakonda imene anthu adakayionera. Ladies and gentlemen, tionereni "Tikufanana Naye". Hit and Miss Gumba Gumba, Lachitatu lililonse nthawi ya 7 koloko madzulo, kucheza ndi aluso, kuseka nawo, nkudziwa kuti kodi amatani, pano pa Code Online TV. Thank you. Nyimbo yabwino kwambiri yamatamando komanso kulambira imeneyi kudzera ndithu kwa ameneyi mtumiki Alan Chirwa, the worshipper. The worshipper. Ne akunena kuti the worshipper and akunena Grace, muzifanizo, the worshipper Worshipper. by grace. The worshipper by grace. Komanso grace imene ndikuti uncommon grace. Uncommon Si grace. imapezeka chisawawa, Yes, chili sir. cha special. Yes, sir. Nchimene chili ndi mtumiki wa Mulungu ameneyi. Yes, sir. Alan Chirwa, iweyo ndithu wafotokoza ndithu kuti nyimbo zimenezi uli ndi nyimbo zokwana almost 80 chakuti. 80, over 80. Amakulembera ndani? Umagula nyimbo? Ayi, ndi malemba ndekha. Chabwino. Pali nyimbo zina zake zochepa, mwina zitatu 4, zimene anthu ena ake mwina nditamva akuimba, osati kupanga record, ndinangonena kuti ah, nyimbo ine mayifuna, mwina 3 4 ndivomereze. Koma most of the songs zimene zili mu album mwanga, it's either mwina nditenga ka hymn or ndi malemba ndekha. Chabwino. Now wakulemba nyimbo zako ndikufika pamene wafika apa kuti umayimba mwina ma hymn, zina umalemba wekha. Umazilemba bwanji? Umalota kapena zimakhala bwanji? People want to know kuti umazimakhala bwanji. Ine sinalote. Uli nabodza kuti nalota Ayi, kubodza. Inu makamagona makhala mkonono basi. Sinalotetsedweko. Okay, inuyo ndi mkonono basi 24 hours. Of course, mkonono ndene machapa timachita nawo, kuthandizana nawo mkonono wanga akumva. Kunyumbako. Ndi machapa komano kwambiri. Kuti amene watu tiafuera nthawi nake. Azabwereka. Tiyafotokozera nanga simwauza mawu ako mtima kwanu tikamaliza program. Zona. Amve kukomana. Zabwino. Nde mwapanga achieve chani so far musically? Okay, ndiyake lijani. Oh, yes. Lijalonena kuti Amese. Mmene ndimalembera nyimbo. Malembera formula. Yeah. Ndimanena kuti kwambiri nyimbo zimakhala zoti it's funny because malamulo a music umene kuti mwina ulembe nyimbo, then ubwerese ma tune and all that, koma I don't know how it happened. Ndi ineyo I come with a tune. Chikabwera tune, ndimanena kuti ndifuna message, Chawe. kuti ndipereke message yanji. Even I mix them ndikupangana bwinobwino kupeza kuti atheka. Tikomano kulotetsedwa ndi ayi, sometimes makupita m'baibulo pa zimene ndikufunazo, osati agogo akuti. Akuti ayi. Koma pa zimene ndikufunazo. Kufuna vumbulutso labwera lija. Vumbulutso, then ndiliphatikize. Ndipange male ndi ma ideas ako. Ideas aja. aja. Kuona kubwera. Then ndipange nyimbo, then ndiyipempherere isangati ne nyimbo sindayifire. Kodi nkofunikanso bwino kupemphereranso nyimbo? Yes, of course. Kuyikamo moyo. Kwambiri moyo chauzimucho because ndimanena kuti nthawi yonse ndikulemba nyimbo, ndikuimba nyimbo, ndikujambula ku studio, kunjako wina wakenso kwina kwake akulemba. Akulembaso yoposa yako ijaso. And tikupitisa audience imodzi. At the same time ndikambapemphera nyimbo yanga, wina wake akupemphereranso kuti nyimbo yanga yambuye. So funso limakhala kuti why should people listen to you? Iweyo kutani weyo? Tani. Ndi pamene pamafunika ambuye pacha. Pamene paja ambuye, anthu amene mufuna kamvere chikaso, tikufuna amene ayimbe koyambayo ikachite Anthu zonse. Komanso amene amvere pakhale zotsatira. Akasinthike. Osatango. Chikatumikire. That's why muona kuti project nyimbo imene chapter 2009, nthawi zina mukamvera, even now imakhalabe kuti ndi moyo, ndi afire, ndimakhala pemphero. Ambuye alemekeze. Ngati ine ndione kuti nyimbo yanga sinafikepo, situluka. Olomlandu kuti nyimbo icha tatulusa, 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 imachita kufika nthawi inoti I think I feel kuti nyimbo icha ituluke, anthu akadalitsike, ndipo ikapanga zimene cholinga cha nyimboyo. Chabwino, Alan, ndinakufunsa funso lina lakuti so far what have you achieved? Achievement yoyamba musically, ndayenda maiko Ambiri. by the grace and by the Mwina grace. Kalonga. Nandiso Kalonga nditsika Malawi ino, fosi Malawi ino ndafika pali konse. Manaenda maiko ambiri. Chabwino. I remember ndaimbapo ndi Benjamin Dewey abusa. Ndaimbapo ndi this guy Omega Hospital of Praise. Ndaimbapo ndi Koleka. Anthu kuimba ndi anthu amene wawo, ine it was an honor. Anthu aja kuimba imbaso, ine kuzandika kumapeto akuti mumalizirano ndiniyo. Ndiniyo. Wamkulu ndiniyo ine. So for me that's an honor, and apart from that, makolo anamwalira kalekale. Yes, pepani, pepani. Namanekayo. Mukokomezatu mufuna tizilira pano. Chimwalire makolo, ndekuti music nimene andithandiza kuti no ndifike kukaskulu, anodyo skulu, kumadya, no that. Kufika pano music sindinganyoze. Singanyoze music. Music atifika. Olo tumayima pena kumayimba kukhanga tukutumba mati music sikupereka ndalama, sikuyenda bwino, koma pena koma zoti koma ine pano amene akundidziwa. Music yakuthandizani kwambiri. Mpaka pano. Ikuchitabe. Alan, unati tuzi pakati pa unaona kuti unakhala zinthawi yayitali bwanji, umaphika nyimbo kapena bwanji, china kuchitika chani? Itabwera COVID-19, neni ma project angapo koma nazasokonekera, ndekuti kandalama nakasati ndisamasonkhane, samapite mma show and all that. Nani ndi zida za business, ndekuti zakukhala, ndekuti situpanga business iliyonse, ndekuti akukhala azitase kandalama katha. And apart from that, kumwalira kwa Honorable Joseph Tembo the late was my producer. Ah, chabwino. Kunakhala ngati kuti ena afeno tagwirana Panjakata, amene pa atithandize benchi, ndani? Ndeti masakasaka munthu amene timvane mu studio, timvane maganizo ndizochitika kuti production ija anthu asachite kuchita noti kuti awina wake tiwasowa papa. So timangonaso producer, but by the grace of God alipo anyamata ena amene tamba kugwira nawo ntchito. So ndi tikukwera. Yes, chifukwa chake panakhala pachira zii. Panali gap. Koma nkhani ya nthawi imene tinali zii, timachitabe ma project angapo. Kodi pano pane ma project angapo amene tikhala tikubwera pompano. Kudzauza. Zawo kusolera anthu. Alan Chiro ameneyo amene tikucheza naye kuno, the worshiper by grace, akutifotokozera kunena kuti ma project ake ngambirimbiri, pakali pano akuphikanso zina, akuchakula zina. Ndikupitirizabe kucheza naye program imene ya Hit and Miss. Alan. Yes sir. Anthu ena ndamva kumayi nena woyimba anzawo, mwina ankhala pakale kumana kuti inu munapima inu, ena nkumawuza anzawo simungamba kumene makanda mukununkha mkaka inu mungati chani? Okay, sindinamvepo. Iya, tungoyankhula nanga siobwera kumene amati ndi mabongwe. Mabongwe. Iniyo simuna Makape. Makape. Ena kumakulira inu munapima pamenepo. Izizi ukuona bwanji pamenepo kuti kumayankhulana kuti iwe unapima kapena iwe ndiwongobwera kumene bongwe, ukuona pali zawo Mulungu pamene? Ah, oyimba gospel naye ni munthu, tivomereze. Komano pali zinthu zina zimene oyimba gospel, because munthu asanayambe kuimba gospel timaona uzimu wake, and it's very dangerous kuti munthu azimba gospel ngati alibe uzimu, ngati si born again Christian. So you cannot expect me kunena munthu kuti Isaac ndi chitsiru, Isaac ndi kape, Isaac ndi makuti makuti. Zinthu zina zake Afuna umafuna kuti ndikuyinaso bwanji. Ngati walankhula Alan Chiro, ndi kuti chimene ali mkati mwake. Ine sindinganyoze munthu, there is no way ndimunyoze wina pazifukwa chinacho, I do not have that right. If anything, ndimulimbikitse. Ngati pana palapika, tilankhulane, tikonzene, tizipitirira. Kule kumayimidwe mulibe kuti uyuyu anapima, iyayi, kulibe kupima kuzimu? Okay, if ngati aduke Isaac do the duke, ine ndimati duke. Kumene ngati niwo mmazifira nokha. Kumudzi kwanu ndikuti? Ine ndiwokera. Timati duke, osati duke. Duke ndechani, gamba za galimoto chani? Alright. Tanena. Ngati Iso Isaac muneneso bwinobwino. Kuti Isaac the Duke, tanena duke. Duke. Yes, pitiriza. Alright, ndimanena kuti mulibe nkhalakale. Chofunikira kwambiri ndi uzimu wa munthuyo. Komanso ngati niyo Isaac the Duke mukuzimva kuti mwatha, iwe ndani? Umazimaliza wekha. Wekha umaziwa ndipo umazimaliza wekha, but when God ngati sanavomereze kuti iwe watha, inonso mukane kuti ndatha. Ayi. Ndiye kuti pamenepo ende munthu akanena kuti ndatha, ndatha chani? Ndiye kuti komanso pena zimangotengera kuti we life yako ndiyotani. Ndiyotani. Because ine munthu sangane kuti ndatha, ndatha chani? Munthu kulambira. Komanso mwina pali zinthu zina zimene ndikufuna ndizikonze kuti ndizike m'malo, mwina ndisadandaulitse kwenikweni munthu akanena kuti ndatha. Ndi udindo kuti mwina ndikonze zinthu zina zimene sizikuyenda. Zikhale ya sure. Koma ndilibe mphamvu yokunena kuti ndatha. Okay. Makhalisa Apata ndina pamene kuti watha mpolakwika, nanga apo ponena nzako kuti iwe ndiwe bongwe, iwe ndiwe bongwe? Alisa kukhala bongwe, si akubwera amene. Bwera kumene. Komano si kuti iyeyo mawa ndiropsa kwambiri. Mulungu ama ndiopsa kwambiri. Kubaza muna kuti bongwe, kape. Iweyo. Koma sikudziwa chimene wanyamula. Zabuja. Komanso suzuti mawa akhalali pati, mulemekeze, mulimbikitse. Tikucheza ndi Alan Chiro, tikupitirabe kucheza naye. Kwa pakali pano tikufuna tionerenso nyimbo yake yotsatira ya Alan Chiro yachiwiri, khale chani? Ebeneza. Bwanji Ebeneza? Ebeneza ni nyimbo imene ndikangolemba ndikuganizira kumene Mulungu wandichotsa zimene Kufika. andichitira. Kodi simuli ndi mwananso Ebeneza? Ebeneza is my first born son. Tionere Ebeneza. Kufikira lelo lino Jehova wa makamu Nagala Edena chandizinga Kusowa kotawile Nagala Pakati pa mibulu Ngati kosa yokapendwa Nagala Wabisa moyo wanga adanisanga ufikile Nagala Dinu Ebeneza Ebeneza Dinu Ebeneza Ebeneza Inenitapulikila kusatha njira zanga Simunanisimunokolo Abale kunditowa kusala neka neka Nakala Nani alila kome kuona kwa adani Kinu jinu Chikichita somanta Dienda niptiji Kinu noga Kinu Ebeneza Kinu Ebeneza Ebeneza Kinu Ebeneza Simbonalolele ndichite manyozi Nakala Mojola moyongo kumisampa yobisika Makala Patuza malile yanga kukosa loto langa Makala Ebeneza. Tikupitirirabe, pitirizabe ndithu kucheza ndi Alan Chirwa, the Worshiper by Grace, amene ali mstudio muno ndithu kufotokoza mbiri yake. Nyimbo timaonera cha inalinso yake Ebeneza, mwana wakenso Ebeneza, ndikuzayipasanso nyimbo ne nkumadabwa kuti kodi wachita kukonda bwanji Ebeneza mpano kupereka nyimbo kupasanso mwana Alan bwanji? Zinangogwirizana. Komano as I said kuti nyimbo inayilembera zifukwa. Chabwino, iwe umasunga zifukwa? Not kuti ndimalembera milandu, sindati milandu. Chabwino, zifukwa, okay, chabwino. Zifukwa zake zona kuti amene amamudziwana ni Chirwa, kuona mbiri yathu, tiyali anthu achabechabe, anthu oti osasirira. Akadziwotche. Inde, koma Mulungu akhala Ebeneza, wakhala thandizo. Thandizo. Mpaka pano umaonabe Mulungu akutithandiza. Chifukwa ndikumbukira kuti unali ndi mashati ena ake amabatani mpaka napa wadziwa amene akunyezimirachi. Tikapala limodzi. Ayi, koma kwambiri makonde unali ndiyo kani 4 mabatani apa Nena wakati. 4 mabatani ku 15 ku 15. Ankawerenga mashati. Nthawi imene tikapita ku French, Alan amatha trouser ya mataxi 15 mbale ku 15 nkumatene namba bulezija, komabe ambuye ngwabwino. So no, you see, that shirt mpaka pano kudowa kuchisi. Ikuvalidwa. Munthu akapita ku shop amandifuna shirt ya Alan Chirwa. Kuti kuneseduka Alan Chirwa yonyezimira. Lebo, panali iweyo Lloyd Phiri. Ukaisita lerolo. Uzasita after 6 months. But imamvera moto. Sure. Alan, iwe ndiwanteratu. Okay. Mutangaza chani? Iwe ndiwantera chifukwa kuti ifeyo oyimba mbirimbiri sanamba pasirapo galimoto ndatumika Mulungu, koma yopeza mtumiki wa Mulungu upasa galimoto uyu galimoto imati kodi Alan amene ndiwantera kodi, koma Mulungu wachita nawe. What's the secret? I don't know. Pamwe panga pano pasidwa magalimoto atatu. Atatu kodi? Yes. Yoyamba? Yoyamba inali Serena. Amene anapereka ndani mene? Imene anapereka Prophet David Mbewe. Beautiful. Yes. Yachiwiri? Yachiwiri inali Cresta. Imene yopereka? Yoneyo munthu wake amunotisa. Msaulule. Beautiful. Yachitatu? Yachitatu mentor Apostle Vidu Mkandawire. Osati kupita unena kuti ine Alan Chirwa makolo anga anandisiya ndikufuna galimoto. Ayiso. I don't know. Koma no Mulungu I think anangowalankhula because anthu onsewa sikuti ndinachita wakapempha kuti Ayi. Yeah. And iyi makamaka yomaliza I have a VW now variant. Imene siunaenda kukumana, man of God said, nabwera amakhaulilonga. I'm coming to Blantyre ndikatumikire pena pake after ministering akuti give me your account number ndipase I should send you transport. And I don't need your transport now. Basi kusiyana. After a week anandimbira kuti account chasutumiza kuti yeah, no, it's okay. Kweni chimene mafuna ni mafuna chona kuti man of God akafanira kutumikira pake. Asamaganize kuti tani naye Alan Chirwa. Ndimulipira chani. Inosanso kuti ni Mulungu amene akulankhula. Amen. And a week later anangoza kuti iwe ukwana bwanji kali kuchokera kwa ine. Ukana bwanji ndalama. That 10 kafa ndipase 50,000. Koma unakana. Ambuya wondipase just like that. Wow. Ndalipase galimoto. Kuleko iweyo wamuona Mulungu akuyenda ndi miyendo maso. Yes. Because of humility. Nditero. Nanga siku unakana 50 ndikuzapatsa ndiona maona be kuti humility new kuti munthu. Yes, ukana 50,000 ndikupasidwa nyimbo ya kupasidwa galimoto ya over 5 million. Apart from kudya baka, chakudya chino makonda ndi chani? So then ndende kuti madya baka. Alright. Ndimakonda pakati pa ndikakonda poko. Koma nawo ndinasegula shop, I have a shop. Ndiye panopa Siwo mangoyimba komanso lili business. Maso ndili pa diet ya. Kupesa mimba. Kupesa iyi abale. Yes. Komanso apart from that I have a business. Ndikafa mpena pake timoida tinkhumba, timbuzi, tinkhuku and all that. Tiliso ndika butchery mulunzumu. Timatinanale pork point. Pamene mutapita kwa mukadya sima ya nyama ya bwino ya Beautiful, beautiful. Kuluzu. Apart from ministry tupanga so business mene. Ndayamika kwa basi. Alan, ndimafuna ningodziwa kodi ndi wamatama? Eno amatero. Pamanthu ambiri amene ndinovuta. Chifukwa chani? Madala. Unapa sunapo jambai? Sina. Anakumangapo? Anakugonekako chipata? Chipata nagona. Ba mkadwa. Kalekale kwambiri. Eh, Imene okay. asthma, ndadwalapo asthma. Unadwala asthma? Panopa am okay, simadwalaso asthma, am okay. Mowa sinamwepo, sinasotepo. Yeah. Unayamba munamiza po ina ake, kumunamiza ndithu khati ndimakukonda, kena kumunamiza chibadwire, ungoti yes or no? Yes, ndanamapo. So how many friends do you make in a week? Friends? Friends, how many friends do you make? Yeah, I'm very much careful. Ndimakhala ndimaopa monso, ndimakhala careful because when you have someone, a friend, munthu amene ndimafuna ndimulemekeze, ndi ndimaopa, sindimapanga ma friends chisawawa. Ndimaopa kuti ndimukhumudwisa, komanso abweresa zinthu zazake moyo wanga ndibalalisa. So I choose to have very few people in my life. Have you ever been involved in a fight? Eh. Umapsa mtima, eh? Ayana ndiyaba. Nthawi inake wina wakane ndangotsika pandilande pasika paja two finger re Kuti ndiyendera. Koma akanadziwa Bakera. ananditengera ujeni, anthu amwene kuti mukutani mwakaso akandigwiragwira, koma akanadziwa. Worship by grace. By grace. Worship amene by grace aunayesa amenya ngati Yesu. Iya, ndamenya, usati mamenya. Unamenyapo, anamenyapo by grace. We are about to finish. Alan, ndikufuna kuti ndisanamalize, ndimafuna unema wako kukhosi wamaliza, but before that pali okuti mawu okuti aposonad, kodi ndi Swahili, Chichewa kapena English or French, aposonad? Ine ndichichewa. Ndi kuthandiza. Apopo ndizonadi. Amen. Mawu ako omaliza. No. Alright, mawu anga omaliza, ndithokoze bwana Duke kuti munatiyitana, munatilandira, komanso staff yonse ya Go TV, ntchito yabwino mwanu muyipanga, we don't take it for granted. God bless you. Chinanso tithokoze anthu onse amene matipanga support kunjako, mmatipempherera, mmatilimbikitsa. Ambuye akudalitseni kwambiri. Komanso my wife Bridget. Kuteko ndimafuna ndene zimenezo. Yetu. Mawu ake a Bridget. Yes. Yes. Mkazi wanga Bridget ndimaukonda. Mukumandiona chonchi ndimanenepa because I have someone. But behind every chan man there is a strong woman. So this woman is my intercessor, my friend. I really love her. Amene, yeah, amene Mulungu anachita kundipatsa, anandinikha. Zikomo kwambiri. Maso mafana anga Dunamis ndi Ebeneza, ndimakonda kuti I'm the father chifukwa cha mafana amene wawa. Mulungu asunge, awafungatire, ateteze. Zikomo kwambiri. Sure, sir. Uko ndi pamene tacheza ndi Alan Chirwa, the worshiper by grace. Ameneyu ndithu ndi mwamuna wake wa mtumikiso wa chizimayi Bridget. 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 Alan kubwera kunena pakanema kuti Bridget mkazi wanga ndimakukonda. Ayi, atsikana inu, azibambo inu, mutengenso phunziro kunena kuti kukondana nkwabwino ndithu. Alan Chirwa, Yes, sir. ine ndikuthokoze chifukwa cha kubwera kwako. Ndathokoza kwambiri. Ifenso pamapeto epa ndiyo tamaliza zonse. Ndathokoza. Tidzakumanenso sabata yamawa pamene sinzabwere ndi mulendo wina. Programu ya Hit and Miss, munali ndi ine Isaac Letuku. Mwakoma nonse. Hit and Miss Gumba Gumba, Lachitatu lililonse nthawi ya 7 koloko madzulo, kucheza ndi aluso, kuseka nawo nkudziwa kuti kodi amatani, pano pa Code Online TV.